Acompañando el propósito del Gobierno Nacional, en Bogotá han sido identificados 5 sujetos de reparación colectiva: ANMUSIC, Afromupaz, Grupo de Seguimiento al Auto 092, Pueblo Misak Misak y ASFADES. Para ellas y ellos, por su lucha y convicción permanente como constructores de paz, nuestro más sincero reconocimiento. Alta Consejería para las Víctimas, Alcaldía Mayor, Bogotá, mejor para todos.